Kisa jotono no sari kaham. Tamo ang sat saka o phaijak. Eko mui masing kisa khagana hinwi ne, mui masing khagwi godok khlai kwlang thasing nogo. Hinkhe alu baja mungsa khlai kwlang thanai, putu simi se hinkhe tini eko ani dolni birthday. Bini birthday o thanai bwla ang lengwi tongkha phong phong swngjak ekdom. Oko kisa sori bo hamya wngjak o koyek din ekdom. Sori hamya. Sori hamya wngjak ekdom pek pek bisi nangma kwlaijak hinkhe. Tabuk kisa oko mui masing khagrana, mui masing khagwi akui mamui songwi akui ne kwlagwi tarpor thangsinai. Khe o nok bwskango kaisa mui masing tongo. Hinkhe yango phangnwi tongo. Omo kaijak ya, kaiyaui no se. O mui masing achaikha ta kaiyaui no. Hinkhe ani mui masing kosok ang kom no khaksi o tangwi hinkhe, putu saichung se no chanai hinkhe bono godok khai kwlang thanai. Hinkhe bo saichung o swk pansa se chabai glak. Hinkhe ang bono tabuk sainai. Hinkhe ang motor bai alu swkang boksai rwkha godogo, olo mui masing khichonai hinkhe alu bajar khlai kwlang thanai bono, hinkhe ang tabuk mamui songrana. Yagwi paikha, tei swrapsa tongkhe nokni ongkhor sinai. Hinkhe bo hinkhe ta kaisa a nogo thangjak, hinkhe bo paikhe nongkhor sinai. Hinkhe oko gift hinkha hinkhe bazar si bondo rok da wngkha saimanya kho tabuk thangya hingrana. Oko bazar rok khula da nakhe tamo bahai. Hinkhe tei tongwi nongkhornai mamui mumui songwi kwlang thangkha nogo. Godok mungsa, bazar mungsa hinkhe, phungni tongo, phungni mamui rokbo tongo, kwbangma khe chajaglak bo saichung se, putu saichung se hinkhe. Hinkhe thangwi yakui ne direct phunuk sino saboni birthday. Hinkhe chwng oko tabuk nongkhor sinai nokni. Lomjak, thana muchungya. Lomjak, lomwi tongkha. Haise. Lumung tong bo tamchi nung kha se. Ko doctor naijak di hima bo, doctor naijak ya. Ko naithoka. Salong tep thasung tokha mo theke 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 hai ke rijak. Birthday girl, birthday girl, birthday girl. Koso. Rasa kabong no. Woo! Ale kiwi da tong hwnwi sana phaima se. Ba, sana se phaiya. Dragon fruit se ale kiwi. Ang bujong sim busu kiwi sana phung tong sa jaman. Oh, ayango yang photo bunai. Ayang khe photo bunai. Thank you, thank you so much. Hi guys. Birthday girl, bono ayuk lok di hinwi wish khe biji jotono. 100, 102 bosor thang tong thung bo. Se buri wngwi nai. Ang aswk 100 bosor thang, 80 bosor thang tong. Bwsarok kaham kwrwng khe ma tong thung, bwsarok no thung. Kuphur ukulukni yang twi sana hadi. Yang twi. Bini ti. Bini ti. Oh, o bwskango bo balloon rok. Layan ne? Okay, okay, okay. Then bye. Okay, okay. Buko iPhone le Pro Max. Ang background no gan mar copyright khlai kha. Gan kisa off khai tong di hinwi je sai di khe. Nga tong thung, se music thebai re. Kok sai tong mani le. Okay. Do, tegela. Birthday, ang to, same date. Birthday, ang birthday, kesung khoroknwi ek logi rana nai tongo. Same date ba? Same date. Ang to Korea ka dina ba, Korea ta sung mare mare. Wow, ये dragon fruit है क्या? हाँ, ये dragon fruit. Ang video song khai. Hai. Ang birthday ni hinkhe ang o birthday o ko duita duita cake tini sai pe bisinai. E bota sarai chikon se tamo bon hira ni karbar phuro se kok sanai sarai chikon se abo smo. I bo. I. Musu, musu tam sabo musu da tamo. Moso. Moso da. Musu se bla. Cake ra sinai. Khali sinai? Iko tata ya se. Ha? Borok da. Amo tang khalai hinkya. Oi. Bahar di nai thegena. Thali dino ra. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Binita. Happy birthday to you. Ang simi se rwchapnai, tei khe phone rwchapnai. O, ang le photo bunai. Ang masanai, wow. Bari, bari, bari. Ang jaga ba. Lab do ang bono kan bwkhari rikha. Sajak na la. Oi. Oi, John. Chwng thaka.